Gerani mutun awota terlai situng sini buba gerani ima ini mutang situng sini buba gerani mutun awota terlai situng sini buba gerani ima ini mutang situng Chunno phale janai ramo takti lo komo roi khang chunno thangai tangai ro lo pani surai molang Dini buba gerani mutun buba gera ayo lotung buba gera ayo lotung Greta tipalen maro nai Greta tipalen maro nai Ay que chupa chole nai Ay que chupa chole nai Di brasa ayo lotung Di brasa ayo lotung Dini matai no maro nai Dini matai no maro nai Ay que chupa chole nai Chedo pani dalal ro wan shog na rung ya deni ro Chedo pani dalal ro lachi na rung ya deni ro Chedo pani dalal ro wan shog na rung ya deni ro Chedo pani dalal ro lachi na rung ya deni ro Ani nokta engkamuni engui dongzangmani osokza tongmani Ani nokta engkamuni Tini temani sir temani bagi tini rally khaimani Ini rally engka di Pramotha Omorpur Block Committee ni sakthar mani bai ADC chong mariwati Pramotha keplai mani ulo ADC odibation kuilani odibation no Greta Tipralen semai tongmani o Greta Tipralen no TV resolution pass khaijaka abono TV ni sengtini ag bill pass khaimano khak ahamya pharui tai lam chogoi sengtini bubagrani mungno joy kar khaibai seng kisi sa oro himboto khaileikha abo keboni birut seng engmaniya abo seng belai kha tong thongmani bagai bubagrani Greta Tipralen resolution pass khaimano seng khak aham engoi kha tong thogoi sini seng resolution engu sorry himboto khaibai rally khaibai abo kebo wana janai kire seng amno belai kini susto khaibai sini hambai rona musuga ang sini TSR tei police bai rokno borok busno nai oi kaham kene tini sini rally rokno subakha borok no salute rowo tei sini or rally engkha bubagrano seng belai kene kusukti sakaboni mungno seng lobkha tomani himba boni sakthar mani bisingtei ADC election ni sekango bo Greta Tipralen samai toi phimani bo tabo puilani odibation no resolution pass khaijaka bono no teiwini seng rally khailebo inke mi apro je Greta Tipralen bill passing mani bahima tongkha abono teiwini ta abono teiwini seng jotano tong thoglaibai bono sini paithakni soba tei paithakni lama nei jotano borok rok khasani lama phaimani ulo bono no seng kha khom ke tong thoglaibi tabok rally khailebo acham Tamani ke sing bubagrani Greta Tipralen bill pass in thamani abono tuyuni belai ke tong thogo jotono hambai ru baro di bubagrana bo pai phlai ni hambai ro tei phaya kho takhu bukhu tongnai thansau phaya kho tongnai rok ang kobogbo thansa khalai chini Greta Tipralen no samung charai ti salai dai kobogboina ang jotono hambai ya pharo